Semoga ilmu yang bermanfaat ini, pahalanya terus mengalir kepada almarhum Al-Maghfurullah Kiai Haji Sezen Zainal Abidin Basul Ashab radhiyallahu anhu, dan semoga keluarga beliau, putra-putri keturunannya, dijadikan soleh dan soleha. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, nusalli wa nusallim ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Ilahi ya dha maqsudi wa maqsudi atini muhabbataka wa ma'rifataka. Al-mukarram wal muhtaram syekhuna wa mursyiduna pangarsabah. Hadirin hadirat rahimakumullah. Bismillahirrahmanirrahim. Tarekah ini bermain faid. Karambolnya mainnya di faid. Faid itu limpahan. Siapa orang yang bisa menjadi paling bawah, dialah yang mendapatkan. Tidak dijamin tahun. Bersyukurlah sudah lama belajar dzikir, tapi jangan tepuk dada. Akang ngeges 15 tahun aja kan. Tidak. Warabbama yaqta'uhu fi sa'atin ma la yaqta'uhu fi sinin. Terkadang orang belajar dzikir mampu melaksanakan perjalanan jauh dari bumi sampai alam lahut, menembus malakut jabarut fi sa'atin, dalam sekejap, yang mungkin oleh orang lain itu harus puluhan tahun. Karena itu di dalam belajar tarekat tidak ada depan belakang. Mari kita semua belajar bertawadu insyaallah. Semakin dekat kepada Allah semakin merasa jauh. Semakin tinggi semakin merasa jatuh. Semakin bersih semakin merasa kotor. Karena orang yang tidak tahu kotor diri tidak akan mau membersihkan diri. Tanyoe nu gelo. Nu gelo make baju butut, rawing, cek dohir, beuting gelo keneh urang jeung manehna kitu. Sok ngahina ka jelema. Kotor, belewuk. Ketika kita tanya, "Jang, ayo maneh kotor?" Cuk saha sakieu giningna. Nu kotor teu ngarasa, kotor ngaranna gelo. Dalam nu gelo rumah sagelo cager. Anggap aja pajajan mah jelema burung diajar ngaku burung. Sugane cager. Paham ya? Tuh, hadirin. Ilmu Islam banyak. Di mana ilmu Islam terdapat? Di dalam dua pilar utama, Al-Quran dan As-Sunnah atau Al-Hadis. Seluas apa cakupan ilmu Al-Quran tidak bisa dibatas. Syumun, mencakup semua sisi kehidupan manusia, hewan, flora, fauna, alam, dan semuanya terdapat dalam Al-Quran. Ma farratna fil kitabi min syai'. Tidak kutinggalkan satupun di dalam Al-Quran. Hadis Rasul juga luas, walaupun tidak tercatat semua. Bersyukur saudara yang bisa memahami, membaca Al-Bukhari 4 jilid. Disyarahkan menjadi Kustulani 10 jilid. Fathul Bari lebih luas lagi. Bersyukurlah saudara yang memahami Sunan 7 atau 8. Turmudi, Abu Dawud, Hakim. Tetapi kalau ada orang lain yang mengatakan hadis lalu tidak ditemukan di dalam kitab hadis yang Anda miliki, jangan lantas Anda mengatakan bahwa hadis itu dhaif. Hadis itu la asla lahu. Saya tahu hadis yang banyak dipergunakan oleh ahli tasawuf seperti Al-Ghazali di dalam Ihya-nya banyak diberi catatan kaki la asla lahu. Sabab di tayangan dina Bukhari teu kapangi. Tidak semua yang diucapkan oleh Rasul itu tercatat. Karena Rasul tidak punya petugas bagian umum yang membawa handycam kemana-mana. Wah sekjen, wah parobi. Robi eta tah Robi di Bogor, di Parung. Penulisan hadis itu setelah 100 tahun lebih Rasul wafat ya. Abad kedua baru ditulis. Dan menulisnya itu hati-hati. Imam Bukhari sebagai pengumpul hadis hati-hati sekali. Adlun dobitun.
bertanya, Bapak pernah mendengar kata-kata dari Rasul? Pernah. Dari siapa? Dari si Anu. Sifatnya si Anu gimana? Kadang-kadang hadisnya matanya cuma setengah baris, tapi sanadnya bisa 3 baris. Lihat Bukhari. An. Dari Anu, an Abi Hurairah. Kalau dalam Riyadhus Shalihin yang disebut hanya rawi pertama yang menerima dari Rasul saja. Karena itu di ujungnya ditambah rawahul Bukhari wa Muslim. Rawahul Bukhari muttafaqun alaih. Orang ngobrol hadis selesai. Kenapa saya bicara ke situ? Sebab kadang orang banyak yang bid'ahkan tarekat dengan kata-kata ahli bid'ah. Oh, ti Rasulna gitu kan. Oh, tina hadisna. Saya sebagai ketua bidang ilmu dan dakwah patut bertanya, atau wacan kapangi? Beda. Tidak ada dan belum ketemu, beda. Pembahasan biasa, tidak dengan dimensi tasawuf, tidak dengan dimensi tarekat adalah begini. Jelema bodoh mau enggak kuat omongan kudu pinter. Hadirin sadayana, al mukminu mir'atul mukmin, ari hiji jelema mukmin teh adalah enteng pikeun sajen, mantak lamun nyibit batur ciwit heula diri sorangan. Lamun rek ngomong teu bener ka batur, rasakeun heula diri sorangan. Lamun urang hayang jadi mukmin sabarna kudu kitu. Laras hadirin, laras. Nu ngomong teu ngarti nu ngandagikeun goblok. Teweg maksudna lain goblok. Teu ngarti. Unggeuk ngomongna kanu ngarti mah teu kieu, kadinya nyajang maksudna. Saha nu sok ngomong kitu baheula pan saya nu sok ngomongna. Saya sebelum belajar zikir begitu pemahamannya. Kirim sadayana tingali dina hadis. Al mukminu mir'atul mukmini. Ari mukmin teh kudu jadi enteng pikeun ka batur. Ulah sok wani-wani nganyerikeun hate batur sabab urangnya mun dikitu ku batur nyeri. Memeh nyiwit batur ciwit heula diri sorangan. Akur, leras ajengan. Saya lain batur nu ngomong. Ai dibuka teh Sirul Asror Gusti, geuning aing teh salah. Istighfar astagfirullahaladzim hampura ka Gusti. Al mukminu mir'atul mukmini. Al mukminu yang pertama adalah Allah. Maaf, al-mu'minu yang pertama adalah mukmin manusia. Qalbul mukmin. Hati seorang mukmin, mir'atul mukmini, harus diupayakan menjadi cermin al-mukminu Allah yang al-mukminul muhaimin. Siapa jauh-jauh. Memang diajar tarekat eta al-mukminu kadua jelema, ai geus diajar tarekat mah jadi Allah mukmin. Ai Allah jeung jelema akur gitu. Akur teh anu nyarokeun Allah jeung jelema naon sebutna? Oh, antak istighfar syahadat teh saya. Salah euy nipu jelema aing tipu heula ho. Dan nyaho asa kitu. Ya, hadis. Betul, dalam Sirul Asror banyak hadis-hadis. Ahli tasawuf punya teknis lain. Karena khalwatnya yang baik, karena ibadahnya yang bagus sehingga Allah sangat meridhoi. Para rasul sangat menyenangi, para aulia pun sangat dekat, maka sering orang yang tasawufnya sudah benar didatangi Rasulullah ngabung kelek. Seorang sufi bertanya, "Ausini ya Rasulullah, berikan wasiat kepada saya." Rasul bersabda, atau dia bertanya, "Hal hadza kalamuk ya Rasulullah? Apakah ini adalah kata-katamu?" "Na'am." Karena itu dalam kitab-kitab tasawuf loba hadis nu di korehanna Bukhari, ku Imam Bukhari teka tulis bareto da teka paham ya? Aya lebah ngabid'ahkeun mah da. Babari aya sih bid'ahkeun mah. Eta maneh nu ngabid'ahkeun kana zikir sok udud tara, sok airos tara, aya tara teh naon teh? Bid'ah sareng tiap bid'ah ka neraka teu urang bareng jeung saya ka neraka. Teu mungkin pajajen disebut calon ahli neraka teu mungkin. Ngan maneh ge sarua. Kembalilah kepada prinsip. Prinsip zikir itu apa sih? Pak Jenderal tadi menyampaikan untuk belajar khusyuk, membersihkan dosa, membersihkan kotoran hati. Benar. Sebab hati ini fi qulubihim marad, banyak penyakitnya. Mungkin kolot lain ngurangan fazadahumullah marado. Mungkin kana dosa model baheula can ditinggalkeun, dosa model baru dikereuyeukkeun. Pan dobel heuh. Cing rek nanya, baheula sok ngupat, ayeuna ngereuyeuk keneh. Baheula memeh zaman aya TV, taraneño bujal urang India. Ayeuna na TV mendak dikelah ku sawaleh aya tah cak da amar ajengan teu doraka cenah.
aya nu ngelah gitu. Nyangan ngarenyet mah sarua wae. Komo TV-na badag mah. Dengan Indiana nari bari bujurna digeo-geo antar kana irung. Nyeta doraka baheula can ditinggalkeun doraka ayeuna dikeureuyeun. Sadengkeun rek paeh sangat banyak dosa yang kita lakukan. Eta teh karek dosa zahir, belum lagi dosa batin. Wazaru zahiral ismi wa batinah. Tinggalkanlah dosa zahir nu tadi, belum lagi dosa-dosa batin. Kibrun wa hirsun syahwatun summa hasad. Ghadabun bukhlun summa hikdun qad warad. Bongkot biang kaladi dosa batin ayat 7. Kahiji somong, kadua kada demes, katilu ngedul males, kaopat koret, kalima dengki, kagenep goreng adat, nuka 7 dengdem, nuka 7, nuka 7 alah genah ngaring nu 7 bieu euy. Boga ari Firaun somong teu. Urang mana ari Firaun? Hara yang jadi anak buah Firaun. Rumasa. Ai dina lemah ditanya, hara yang jadi anak buah Firaun aleun. Rumasa. Henteu. Sedang cek tambeh karumasaan. Jelema nu diajar dikir teh sok gancang rumasaan. Rumasa teh tina rasa. Ngarasa. Tong hayang jadi anak buah Firaun tapi ngarasa. Eta nu mahal teh cuk mahal. Sanes ngalingsemkeun apa ngerasa para kiai nu sanes. Mung diantawis padol Allah nu disimpen di Suryalaya tah eta. Hadirin para pemirsa Radio Inayah, beureum banget uing henteu ngadat atawa ulah mual. Bring jelema asup ka surga. Inna ashabal jannatil yawma fi syughulin fakihun hum azwajuhum fi dhilalin 'alal araiki muttaqiun lahum fiha fakihatu wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim. Ahli surga raos-raos linggih dina risbang nu sarae katuangan tos sadia buah-buahan asal ngeretek dina hate teu kudu melak heula teu kudu balanya heula. Jelema kabeh hayang ka mana? Hayang ka surga. Gogorokan malaikat. Wing hayang ka surga malaikat. Mangga kasep. Kumaha tu ari geus ieu malaikat? Wawasuh heula bager wawasuh. Cuci dulu sayang, cuci dulu ya. Di mana malaikat nyucinya? Dina jahanam kehet. Hadhihi jahannamul lati kuntum tu'adun islauhal yaum bima kuntum takfurun. Tinggal nanya ka manusia di dunia ayeuna mending dimandian engke dina jahanam mending bebersih ti ayeuna. Ning ke ning ayeuna. Tah jutaan jelema datang ka Suryalaya nampi talkin ti langsung ti pangersa atanapi melalui para wakilna teh hayang bebersih ayeuna. Ti duhur ka asar loba dosa beres salat asar la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah beres zikir beres doa beres nanaon ti asar ti ka magrib aya dosaan deui aya kumah deui tas magrib la ilaha illallah la ilaha illallah ti magrib ti ka isya aya dosaan deui tas isya kumah deui la ilaha illallah la ilaha illallah ti magdi isya ti ka subuh dosaan deui tas subuh la ilaha illallah la ilaha illallah. Kotor kumah kotor ningang rek kotor deui paeh jadi mautna kotor bersih datas bebersih kapaham amin.
Sararea ti sakabeh lapisan ngabersihkeun hate diajar ka Suryalaya. Si horeng geuning anan tidak sembarang zikir. La ilaha illallah bisa sama kalimatnya, tetapi bobot berbeda. Contohna tong jauh-jauh budak leutik jeung inungna kolot mana? Nya kolot inungna. Kolot budak, kolot inung. Kolot budak. Inungna ngumah piring, budak leutik ngumah piring, ngumah tang ngumah. Sarua ngumah sarua. Hasilnya sarua teu beda. Inung mah make cara, budak mah teu make. Zikir ge kitu boy. Ke Suryalaya la ilaha illallahnya sama dengan semua, tetapi pakai cara. Cara kalau diterjemahkan ke dalam bahasa Inggris nanti metode. Deuna disebut teu. Henteu metode. Ngomah piring make cara alias make metoda. Buka komus Arab Inggris Indonesia bahasa Arabna metoda atau cara teh torikot. Benar itu. Kalau ada orang mengatakan ngomah piring make torikot, ngomah baju make torikot alias cara alias metode. Ngomah mobil ini supaya paham. Kasihan umat Islam Indonesia ini kalau dengar kalimat tarekat alergi, tabu, gigi brig. Kasihan bangsa ini. Umatna bodoh, nu ngartina kumaha teh nyebutna sok garancang puas ku pangarti nu aya. Tatanya deui atuh ucu, make torikot. Torikot teh cara. Tah, ayeuna hate hese mana ngumah hate jeung ngumah piring. Ngumah piring wae kudu make tarekat, komo deui ngumah. Mantak dikirna beda. Hiji kudu ditalkin. Kadeusyah ulah deukeut-deukeut ka ajengan jejeun sok ditalkin, ditalkin teh kudu paeh. Wai kepekaan tinggi, pangarti kurang, jadi kecurigaan. Talkin ada 3 macam Bapak. Ada talkin menurut bahasa, ngajar ngawuruk, talkin ngaranna. Maneh ulah borosnya, ieu duit sakieu mahikeun sabulan di pasantren. Itu talkin menurut bahasa. Lakona yulaktinu. Aya talkin na ilmu fikih. Jelema nu keur sakarat ditungtun zikir. Itu talkin. Masuk pada hadis lakinu mautakum. Entong ngadagoan sakarat ditalkin mah bager, da keur sakarat mah ceuli geus teu ngadenge, mata geus teu neuleuh. Ngaguruh ngeser nyawa tina dampal suku kaluhur leuwih ngaguruh tibatan omak lautan, tibatan 1000 petir. Ngaguruhna leuwih ti 1000 guluduk. Perih nyerina leuwih ti disik-sik 1000 pedang. Dahagana mun sakabeh cai sadunya laut jeung wahangan jeung sumur jeung kulah ditampokkeun kana baham nu keur sakarat moal mahi baning ku ripuhna sakarat. Jelema keur kitu di babatahan la ilaha illallah kadenge ge henteu. Lain goreng alus-alus ngan sifatna untung-untungan. Susuganan. Goreng mah henteu. Karena itu talkinkanlah dirimu tong ngadagoan sakarat ti ayeuna. Hadisna eta keneh. Lakinu mautakum cek pikih talkin jelema nu ihtidor keur sakarat rek maot tina ilmu tasawuf. Talkinkeun diri jelema nu rek maot. Maot teh iraha. Talkinkeun ti ayeuna. Amin. Salat ibadah. Mencari nafkah ibadah. Tidur ibadah. Istirahat ibadah. Bagaimana caranya agar semua itu menjadi ibadah? Wa innama likulli imri'in ma nawa. Diawali innamal a'malu binniyati. Saya koreksi sedikit. Sudah menjadi kultur di kalangan kita kalau membacakan ya fathah setelah kasroh, hidung bangsa Indonesia ini sering salah makhraj. Niat. Yang benar niat. Karena sudah terlalu sering dengar niat, begitu dengar yang nyebut niat, rasanya salah lagi. Ya di fathah niat. Innamal a'malu binniyati. Karena awalnya surah Al-Qari'ah, maka ujungnya jadi hamiyah. Al-Qari'atu mal-Qari'ah, ujungnya narun hamiyah. Perlu berlatih lagi, perlu belajar, belajarlah.
Berapa lama kita harus belajar? Gak usah lama-lama, seumur hidup aja. Harus mau belajar. Orang yang dihinggapi syaitan, punya kibir, sombong, tidak mau belajar. Karena sudah bisa mengajar, gak mau belajar. Akhirnya tidak tahu kelemahan diri. Taunya kelemahan orang lain. Celakalah kalau manusia yang hanya tahu kesalahan orang lain, tidak tahu salahnya sendiri. Bahagialah orang yang lebih tahu kesalahan dirinya sendiri ketimbang kesalahan orang lain. Innamal a'malu binniyat. Niat itu nun ya berasal dari nawa. Apa makna nawa? Ma fi qalbik, sesuatu yang ada dalam hatimu. Diterimanya sebuah amal oleh Allah tergantung apa yang ada dalam hatimu. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Yang akan menghasilkan pahala, yang akan terasa hasilnya di yaumul kiamah nanti adalah apa yang ada dalam hatimu. Ketika engkau tidur, apa yang ada dalam hatimu? Ketika engkau sholat, apa yang ada dalam hatimu? Ketika engkau kerja, apa yang ada dalam hatimu? Ketika engkau olahraga, apa yang ada dalam hatimu? Di sini kita patut bersujud syukur kepada Allah. Karena di hati kita sudah ditanamkan sesuatu yang dengan adanya dia semua kegiatan menjadi ibadah. Buang air besar, buang air kecil. Bahasa kasar Sunda ngompol modul. Seperti jijik. Seperti sesuatu yang hina. Tetapi kalau kegiatan tersebut dilambari dengan ma'rifat pada Allah, lihat di akhirat nanti. Naumul alimi khairum min ibadatil jahili. Tidurnya seorang yang alim lebih besar pahalanya daripada ibadah solatnya seorang yang bodoh. Maaf, alim di sini bermacam-macam makna. Ada yang alim diartikan berilmu, tetapi ahli tasawuf mengatakan alim di sini adalah orang yang ma'rifat. Ada orang sedang sholat di zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di masjid juga ada orang yang tidur. Setan tidak berani masuk ke dalam masjid. Rasulullah biasa berdialog dengan setan. Ditanya oleh Rasulullah, hei setan, nganggur nih, nggak tugas? Tugas juga ya Rasulullah. Tuh ada orang lagi sholat, kenapa nggak diganggu? Takut. Takut yang mana? Takut sama yang tidur. Bukan takut oleh yang sholat, tapi takut oleh yang tidur. Kenapa? Karena si orang tidur ini nama ainah, tidur matanya, walam yanam kalbuh, tidak tidur hatinya. Insya Allah ketika kita akan tidur, hati kita sedang ingat kepada Allah, berzikir kepada Allah, maka ketika kita tidur dihitung ibadah pada Allah. Jadi kalau kita mengingat nama pengersaabah, tergetar hati, menyebut nama beliau, tercucur air mata, bukan kultus individu, bukan berlebihan, bukan. Tetapi sebagai ungkapan rasa syukur, ya Allah, dengan adanya engkau mempertemukan kami dengan beliau. Beliau salurkan cahayamu kepada hati kami. Sehingga hati kami terus belajar ingat kepadamu, ya Rabb. Maka setiap kegiatan kami dinilai ibadah kepadamu. Betapa beruntungnya kami sekarang dan di akhirat nanti. Di situ. Karena untuk menanamkan zikir ke dalam hati tidak bisa sembarang orang yang nanam. Wattini wazzaitun. Tin dan zaitun adalah tanaman-tanaman. Kenapa dipakai sumpah? Karena punya kelebihan-kelebihan. Jadi obat. Manis. Lezat rasanya. Waturi sinin. Apa tur sinin? Gunung. Sinin itu Sinai, dataran Sinai, Hijaz utara, ujung Mesir sebelah utara. Alhamdulillah, barakah pengersabah. Saya pernah mencari pengalaman di sana. Turnya itu di gunung. Maka itu dijadikan tarkib masjid seperti Ba'labak, Tur Saina.
gunung yang ada di wilayah Sinai. Kenapa dia dipakai sumpah oleh Allah? Karena Nabi Musa pernah uzlah, berkhalwat 40 hari di sana dan mendapatkan wa kallamallahu Musa taklima. Tidak ada yang berani mendaki ke Tursina di saat siang sebab panas. Wa hadzal baladil amin, dan demi negeri yang aman sentosa yaitu Makkah. Ada qasam, ada sumpah, ada yang disumpahi. Mengapa Allah bersumpah? Karena sesuatu yang setelah sumpah adalah sesuatu yang sangat luar biasa. Apa itu? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kuciptakan manusia dalam wujud yang paling sempurna, komponen yang paling sempurna. Kesempurnaan diri tidak akan diketahui kalau kita tidak belajar zikir thariqah dari mursyid yang kamil. Tidak bisa. Tidak bisa. Bisa dengan baca buku, bisa tahu tapi tidak merasakan. Bisa tahu tapi tidak merasakan. Bapak tahu bahwa gudang garam itu enak? Tahu. Dari mana? Dari buku. Katanya gudang garam enak. Bapak tahu bahwa sup buntut itu enak? Enak. Kata resep. Sudah mencicipi? Belum sih. Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Orang yang mengenal dirinya, mengetahui dirinya, mengetahui sedalam-dalam dirinya, maka dia akan mengenal Tuhannya. Orang yang tidak tahu dirinya, tidak akan mengenal Tuhannya. Tahu diri itu bukan cuma begini, tahu diri dong. Orang lain datang duluan, kok situ nyelonong sih? Tahu diri, itu tahu diri lokal itu. Yang disebutkan tahu diri adalah mengetahui diri. Nggak usah jauh-jauh, rambut saja. Rambut atas dipotong, alis dipotong, tumbuhnya beda. Rambut luhur bisa panjang, terurai tika bujur, halis meteradekeun ngaliwatan. Bener? Ada yang halisnya sampai ke kumis. Wahai alis, kenapa tumbuhmu beda dengan rambut? Dia akan menjawab, izin Allahnya segini, Pak. Paham? La ilaha. Dengan bijaksana Syekh Mursyid memberikan dosis amalan kepada kita. Ya, untuk kelas kamu mungkin begitu kira-kira. 165 saja dulu. Karena itu kalimat pada waktu talqin sekurang-kurangnya 165. Rambut saja berapa ribu. Bulu berapa ribu. Buku-buku 360. Lihat tangan ini. Jari ini rata atau renyul cek Sunda. Mending rata, mending renyul. Renyul artinya enggak rata. Naon atuh Melayuna? Sok heseueun orang Melayu ge. Renyul bukan nama. Beunghar Sunda bahasa. Ya tidak rata we geus. Mungkin kalau ada orang, seorang ibu, anaknya lahir lalu jarinya rata akan menangis. Tidak akan bangga, alhamdulillah, jari anakku rata. Dah halus keneh naon? Renyol. Hikmat yang paling mudah kita pahami, nyomot sangu tuh. Jadi rata ya. Benar. Coba kalau rata dinyomot jadi lanyong. La ilaha. Wah, bahan untuk menangis banyak, Pak. Cuma tanah we teu asrem heuh. Badegong. Jazab, wajid, sofa. Sekali hati bergetar karena bersyukur pada Allah. Sekali hati badegong. Jazab, wajid, sofa. Sekali hati bergetar karena bersyukur pada Allah. Sekali hati bergetar karena ingat kepada Allah. Itu disebut jazbah. Jazbatum min jazabatir rahman. Khairum min ibadatis sakolain. Sekali hati bergetar, bukan sakit hati oleh tetangga, bukan benci pada mertua, tetapi karena rindu pada Allah, karena malu sama Allah, karena cinta kepada Allah, sekali hati bergetar. Pahlanya, kalau mau tahu
besar pahalanya ditimbang dengan ibadah seluruh jin dan manusia sedunia sejak Adam sampai kiamat. Lebih besar pahala getaran hati. Untuk mendapat itu, kalau tidak ada bantuan rohaniah dari mereka pribadi tinggi orang mulia, tidak akan tercapai. Memeh diajar dikir kungsi leweh cinta ke Allah. Ya, bapak-bapak, ibu-ibu barusan zikir, tercucur air mata. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kenapa menangis? Malu sama Allah, malu. Betapa banyaknya nikmat yang diberikan Allah pada kita, tapi betapa sedikitnya ibadah kita kepadanya. Rindu sama Allah, rindu. Yang kita harapkan iman yang kita miliki ini bersih, bening, jadidu imanakum, tajdid, diperbaiki, diperbaharui terus bizikrillah. Bikathrati qauli la ilaha illallah. Amin ya rabbal alamin. Semoga kita sekalian dijadikan murid yang baik, berkhidmat. Yang namanya salah itu biasa. Yang paling penting kita mohon ampun pada Allah. Mudah-mudahan kita senantiasa mendapatkan limpahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.